Na hetuṃ sahetukaṃ saddhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, apakatūpanissayo, kāyikasukhūpanissayaṭṭhānantīti. Saṅgamittā kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissayaṭṭhānantīti. Saṅgamittā kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ saddhāya paṭṭhānāya maggāsāphalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ niccato domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe na hetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthuna hetu ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu sahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ niccato domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe na hetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotā dhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ vatthu na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetu ahetukā khandhā, purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukaṃ saddhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetu ahetukā khandhā, purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukaṃ saddhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā na hetu sahetukā khandhānaṃ, pacchimānaṃ pacchimānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anuloma gotrabhuttassa anuloma odātassa gotrabhūmimaggassa odātamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukaṃ saddhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā na hetu ahetukā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ na hetu ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukaṃ saddhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānāṭṭhagānīkā, sahajātā na hetu sahetukā cetanā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīkā nānāṭṭhagānīkā na hetu sahetukā cetanā, vipākānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukaṃ saddhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānāṭṭhagānīkā, sahajātā na hetu sahetukā cetanā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīkā nānāṭṭhagānīkā na hetu sahe sahetukā saraṇaṃ. Vipākānaṃ anahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa, nahetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Saññattānaṃ takkhaṇikasāsana nahetu sahetukā saraṇaṃ. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṇhānaṃ takkhaṇikā nahetu sahetukā saraṇaṃ. Vipākānaṃ anahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nahetu ahetukā saraṇaṃ. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṇhā nahetu ahetukā saraṇaṃ. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo tīṇi. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nahetu ahetukā āhārā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṇhā kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo tīṇi. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Nahetu ahetukā indriyā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṇhā rūpā jīvitindriyā khandhatā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayena paccayo tīṇi. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānikaṇhā. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānikaṇhā. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā pacchājātā sahajātā nahetu sahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṇhā pacchājātā nahetu sahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā purejātā pacchājātā sahajātā nahetu ahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānikaṇhā nānāvatthusā vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejā Viññāṇaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, na vatthumhi hetu sahetu ghanaggahana vippayuttapaccayena paccayo. Passāyatanahetu sampayuttaghatakkhandhā, purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Pacchātaṃ purejātassa ajātapaṭisallāgaṇe vatthumhi hetu sahetu ghanaggahana vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthumhi hetu sahetu ghanaggahana vippayuttapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Na hetu sahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallāgaṇe na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ, na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa ca, na hetu ahetukassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Na hetu ahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo paṭisallāgaṇe na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāra indriyaṃ sahajāto na hetu ahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthumhi jāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe na hetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, cakkhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ vatthumhi hetu ahetuka ghanaggahana atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ na hetu ahetuka khandhā, purejātassa kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa purejātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu tassa na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ, sahajātapaṭisallāgaṇe vatthumhi na hetu sahetuka ghanaggahana atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthumhi jāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe na hetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthuṃ purejātaṃ vatthumhi na hetu sahetuka ghanaggahana atthipaccayena paccayo. Na hetu sahetuko ca, na hetu ahetuko ca dhammā, na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto na hetu sahetuko eko khandho ca vatthuṃ ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallāgaṇe na hetu sahetuko eko khandho ca vatthuṃ ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ, na hetu sahetuko ca, na hetu sahetuko ca dhammā, na hetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāra indriyaṃ sahajātaṃ na hetu sahetuka khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe pacchājātaṃ na hetu sahetuka khandhā ca kabaḷīkāro āhāro passayo. Passayānānahetu. Sahetukakhandhassa rūpassa vedayindriyassa ghataṭṭharūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, anantare cattāri, samanantare cattāri, sahajāte satta, aññamaññe ca nissaye satta, upanissaye cattāri, purejāte dve, pacchājāte dve, āsavane dve, kamme cattāri, vipāke cattāri, āhāre cattāri, indriye cattāri, jhāne cattāri, magge tiṇi, sampayutte dve, vippayutte tīṇi, atthiyā satta, anattiyā cattāri, vigate cattāri, avigate satta. Nahetu. Sahetuko dhammo nahetu. Ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Nahetu. Sahetuko dhammo nahetu. Ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Nahetu. Ahetuko dhammo nahetu. Ahetukassa ca nahetu. Ahetukassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Nahetu. Ahetuko dhammo nahetu. Ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Nahetu. Ahetuko dhammo nahetu. Ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Nahetu. Ahetuko ca nahetu. Sahetuko ca dhammo nahetu. Sahetukassa dhammassa sahajātaṃ purejātaṃ nahetu. Ahetuko ca nahetu. Sahetuko ca dhammo nahetu. Sahetukassa dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ nahetu. Yaṃ sattā ārammaṇe satta, na sahajāte ca, na aññamaññe ca, na nissaye ca, na sampayutte ca, na vippayutte pañca, nonatthiyā pañca, nonattiyā satta, no vigate satta, no avigate pañca, ārammaṇapaccayā na hetuyā cattāri, na adhipatiyā cattāri, na anantare cattāri, nonatthiyā cattāri, no vigate cattāri, no avigate cattāri. Nahetupaccayā ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, avigate satta.